Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Salut da holl, mont a ra? Ha neuze tudi deus pra vo kaoz herie. Kinnig a ran dit mont d'ober un tamm tro e-barzh korf mab-den. O, michañs n'eo ket 'barzh ma hini. Ha perak ket? Gortoz 'ta, selaouomp goulenn an deiz ma teus c'hoant. Ade. Demat Erell, demat Tudu, Louan eo ma anv, seizh bloaz on. Da betra servij reiñ gwad? Ma. Ma, trugarez vras dit Louan evit ar c'houlenn. Ha neuze Tudu da bra servij reiñ gwad? Reiñ gwad a zo ur prof, Erell, ha ne goust ket gwall ger. Hag ouzhpenn da se, reiñ gwad a c'hell servijout an dud, saveteiñ buhez an dud memes. Gwir eo. Ha da belec'h e yimp neuze evit dizoloiñ an dra-se? Da di Dracula? N'int ket. Da di ar gwad e Raozon kentoc'h. Mat eo, deomp dezhi. Erell, da beta servij ar gwad a vez roet gant an dud? Me lavarfe 'vez implijet evit savetiñ tud o deus kollet kalz a wad goude ur gwallzarvoud, da skouer. Ya, gwir eo, met n'eo ket an aliesañ. Sell amañ kentoc'h. Servijout a ra muioc'h war-dro 46 da reiñ gwad d'an dud a zo klañv gant o gwad, petamant ar re a vez prederiet gant kimioterapiezh evit pareañ diouzh ar c'hin-bev. Ha 34 all a vez implijet evit an dud o deus kollet kalz a wad goude un operatadenn bennak pe c'hoazh goude ur gwallzarvoud. Met neuze eo an 20% all amañ. A bep seurt degouezhioù all a zo e gwirionez, met etre-tout eo tro 12% deus ar gwad a vez roet evit degouezhioù mallus, pa ne se e varfe an dud buan. Ha pegoulz e krog an traoù neuze gant an treuzskuliañ gwad mod-se? War-dro ar 17vet kantved e oa kroget an traoù, met e gwirionez eo e penn-kentañ an 20vet kantved e oa deuet da vat betek-henn soñj 'ta e veze roet gwad loened. Gwad loened? Ha petra c'hoarveze neuze treiñ re an dud da loened? Nann, mervel a raen mab-den a rank resevout gwad mab-den ha pas n'eus forzh peseurt gwad kennebeut all. Met an dra-se 'vo gwelet diwezhatoc'h. Da gentañ, mont da di ar gwad. Laouen out d'ober ar roadenn, Erell? Ya, evel-just, keit ma vez leusket trawalc'h ganin. Arabat ober biloù. War-dro pemp litrad a wad a zo 'barzh da gorf n'eo ket ul lommig a raio diouer dit. Kement den gour en tu all da 50 kilo a c'hell reiñ gwad dizañjer. Mat eo din, edon, ken 'meus omp. Mat eo. Ha ni chom amañ da sellet ouzh Natener, mignoned. Daoust ha merzet 'peus petra zo boutin d'an dañvad, d'ar maligorn ha d'ar verienenn? E diabarzh da gorf, evel e hini an holl re vev, 'z eus miliardoù a loened munut-kenañ. Kalz anezhe zo talvoudus dit, lod all 'hat ne reont nemet bevañ diwar da goust. Ar vevaded eo anvet ar re-mañ. Gant an dañvad n'eo ket ral kavout ar vevaded anvet droug ar peud. Diaes eo goût e-giz-se peseurt dañvad zo paket. Un tamm dinerzhet e c'hell seblantout bezañ, ha klañv zoken. Met droug ar peud n'eo ket emsavus dezhañ lârañ e ostiz. Stag eo buhez ar preñved plat peurziwelus-se ouzh hini an dañvad. Ma teu hennezh da vervel e c'hoarvezo heñvel gante. Pa vez graet o c'hrez gante e tov ar preñved uioù a ya 'barzh karrajoù an dañvad da c'houde. Ur maligorn e tremen zo disachet gant ar c'hagal. Mat eo kav al leizhded hag ar boued a zo enne. Ken bihan eo an uioù ma ne wel ket ar maligorn emañ o lonkañ anezhe. Ar re n'int ket bet debret ne c'hellint ket diglorañ hag a zeuio da zizec'hañ. Ar preñved a chomo da greskiñ e korf ar maligorn e-pad ur pennad bennaket, met ar chomadenn-se e-barzh ar c'hof-troadeg n'eo nemet ul lankad en o buhez. Dre ar glaour a dalvez d'ar maligorn da vont war-raok ha da begañ ouzh ar mogerioù e vez taolet kuit an arvevaded e-barzh boulouigoù bihan a vez kavet mat-kenañ da zebriñ gant ar merien. Tra m'emañ droug ar peud e tont 'barzh he c'horf e kendalc'h ar verienenn gant he labour hep ober van. Met en abardaez, e-lec'h distreiñ d'ar grugell evel he c'hamaradezed, e krog droug ar peud da vezañ maez war he spered. Chom a ra ar verienenn a-sav a-greiz-holl e penn ur yaoutenn, he gorvanoù evel kroget mort en delienn. Ha neuze e lonket gant an dañvad geot-deber. Droug ar peud a zistro d'e di kentañ lec'h ma c'hallo kreskiñ. Dovet 'vo hiziv nevez memes tra adarre da c'houde. Sed ar pezh a vez anvet kelc'hiad ar vevadeg droug ar peud. An dañvad, ar maligorn hag ar merien a zo ostichen dezhañ. N'eo ket spletus da zroug ar peud lârañ an dañvad, met desket 'neus a-hed an emdroadur ar varregezh da gemm emzalc'h ar merien evit o dougen d'en em lârañ. Ar merien hag ar maligorned n'int nemet ostijen a eil renk. Ne roont ket bod da stumm achu an arvevaded. Ne dalveont nemet da ziorroadur ha da zistro al larvenned e korf an dañvad. Lâret 'vez eus an dañvad eo an ostiz kentañ. Ma 'peus c'hoant goût peseurt neuz en deus droug ar peud, sell ouzh e boltred gant ar mikroskop. Gwell a rez n'eo ket ar re vras atav a denn splet ouzh ar re vihan. Ha setu me bremañ degouezhet e Rawan e ti ar roadennoù gwad. En holl gerioù bras 'vez kavet tiez evel-se da reiñ ar gwad. A-hend-all er c'humunioù bihan 'vez aozet prantadoù dastum ar gwad ur wech an amzer. Er savadur-mañ 'vo dastumet, tretet ha neuze dasparzhet ar gwad bet roet. Deomp da welet e-barzh. Bonjour, merci. Evit reiñ e gwad e ranker bezañ oajet etre triwec'h la ha dek la ha tri-ugent. Pouezañ ouzhpenn 'vit 50 kilo ha dreist-holl bezañ yac'h. Setu perak e ranker respont d'ur c'houlennaoueg da gentañ ha goude bezañ gwelet gant ur medisin. Servijout a ra da ziwall yec'hed ar roer kement eget hini ar resever. Evit gellet reiñ e gwad, arabat bezañ bet klañv en div zun dremenet na bezañ bet o veajiñ er pevar miz tremenet. Rak e broioù zo 'vez kavet siwazh kleñvejoù sirius evel da skouer ar chikungunya pe c'hoazh ar palud ha neuze c'hellfe ho kwad bezañ kontammet. Arabat kemer riskl ebet. Emaon bremañ en ur sal prevez gant ur vedisinez he deus graet din un test da wiriekaat ma 'm eus hemoglobin a-walc'h er gwad. An hemoglobin a dalvez da bakañ an oksigen. Setu goude un dennadenn gwad emañ ar c'horf un tamm dinerzh e-pad eizh eurvezh bennak. Ha ma ne vefe ket bet trawalc'h a hemoglobin ganin, micher riskloù bras dav d'ober ur valaenn. Setu un tamm morzhol logodenn ha mat pell zo. Barrek on? Ya. Ha setu krog eo an abadenn. Staliet cheuc'h on amañ, n'eo ket 'ta? Lakaet 'vo un nadozik e-barzh ur gwazhienn em brec'h. N'eo ket plijus-tre, met ne bad ket pell. Ar volotennig-mañ zo bet roet din da waskañ warni dousik e-mod-se. Sikour 'raio da sachañ ar gwad da bignat en nadoz. Ha setu ar sac'had gwad amañ a vo leuniet hervez ma ment ha ma fouez. Met ne vo ket tennet ouzhpenn 'vit 500 mililitr. Tamm pe damm, e-giz ur voutailhadig dour. Setu echu. Bremañ 'vo dielfennet ma gwad evit gouzout ha mat eo da reiñ d'unan all. Hag ouzhpenn da se 'vo lâret din eus peseurt familh gwad emaon, rak meur a hini a zo. Setu tudu marteze c'hellfes displegañ deomp muioc'h diwar-benn an dra-se? Gwir eo, peder familh gwad a zo rummoù gwad a reer anezho. Rumm ar roer a rank dereout ouzh rumm ar resever. Met da gentañ, sellomp a-dostoc'h petra ya d'ober ar gwad. Da gentañ emañ ar plasma. Lodenn zourennek ar gwad eo. Ennañ emañ an danvezhennoù magus en deus ezhomm ar c'horf da gaout. Goude ar globul gwenn, soudarded ar gwad int difenn a reont ac'hanomp ouzh ar c'hleñvedoù. Neuze ar plaked, ar re-se a vir da goll re a wad diwar ur gouli pa vez un troc'h e-barzh ur wazhienn ez eont da stankañ an toull. Ha neuze ar globul ruz, abalamour dezho eo ruz ar gwad, treuzdougen a reont an oksigen deus ar skevent betek an organoù ha servijout a reont ivez da c'houzout gant peseurt rumm gwad emañ pep hini ac'hanomp. Er globul ruz ez eus antigennoù ha daou seurt a zo, reoù A ha B. M'ho peus antigennoù A emaoc'h gant ar rumm gwad A, m'ho peus antigennoù B emaoc'h gant ar rumm gwad B, m'ho peus an daou emaoc'h gant ar rumm gwad A, B ha ma n'ho peus antigen ebet emaoc'h gant ar rumm gwad O. Setu an antigennoù a dalvez d'ar globul gwenn a zo 'barzh va c'horf, da skouer d'anavezout ar globul ruz 'barzh va c'horf. Ha skarzhañ ar reoù estren, ar re a vefe gant kleñvedoù da skouer gant antikorfoù. Neuze, petra c'hoarvezfe da skouer ma 'z on-me gant ur rumm gwad A hag o resevout gwad eus ar rumm B? Aze e tihuno ar globul gwenn a zo 'barzh va c'horf ha kas an antikorfoù da lazhañ ar globul ruz B peogwir n'o deus ket anavezet anezho. Hag an dra-se a c'hell bezañ dañjerus, ur brezel diabarzh un tammig. Setu perak ne c'heller resevout nemet gwad eus o rumm deoc'h ho-unan pe deus ar rumm O. N'eus nemet ar rumm gwad AB a zo chañsusoc'h a-walc'h peogwir e c'hell resevout gwad eus ar rummoù A, B, AB ha O. Er c'hontrol, ar rumm O ne c'hell resevout nemet ar rumm O. Ma, pelec'h emañ en em gavet Erell? Ata mignoned eye ar poent plijusañ. Goude bezañ bet roet ho kwad 'vo kinniget deoc'h dibi un tamm keusteurenn hag evañ ur bord dour a-benn adpakañ an nerzh hag an dour ho po dispignet. Ha neuze petra zigouezho gant ma gwad a zo bet dastumet bremañ? Ul lodennig vo lakaet a-gostez da vezañ rummatet, da c'houzout peseurt rumm gwad a zo ganin. Ha dielfennet vo ivez, evit gouzout ma n'eus ket ur c'hleñved bennak ennañ. Anat deoc'h, ma n'eo ket yac'h ar gwad e vo distrujet ar sac'had gwad evel-just. Ha setu n'eus ket amzer da goll. Er memes koulz e vo dispartiet elfennoù ar sac'had gwad. Da gentañ e vo silet ar gwad evit tennañ ar globul gwenn a vez gwelet amañ. Rak ar re-mañ n'int ket mat da reiñ d'unan all a c'hellfe bezañ klañv gante. Amañ 'vez implijet un dronizerezh. Ur mekanik eo a dro ken buan ken ma vez dispartiet an elfennoù kenetrezo hervez o fouez. Setu an traoù pounner ha tevoc'h a yelo d'an traoñ. Hag an dourenn, da lâret eo ar plasma, a chomo war-c'horre. Setu dindan 'vo kavet ar plaketennoù ha d'an traoñ tout 'vo kavet ar globulennoù ru. Setu amañ, gant ar mekanik-mañ, 'vo dispartiet pep elfenn. Amañ 'vez gwelet ar plasma hag amañ ar globulennoù ru. Ha neuze, perak dispartiañ an elfennoù? Hervez an ezhommoù 'vez roet teir lodenn, div petamant unan hepken. Ar globul ru 'vez roet kalzik d'an dud o deus kollet gwad, goude da skouer un operatadenn, ur gwallzarvoud, pe c'hoazh d'an dud o deus un diouer a houarn. Ar plaketennoù 'vez roet d'an dud ha ne c'hellont ket fardañ anezho, abalamour da gleñvedoù zo, pe c'hoazh d'an dud a vez tretet dre gimioterapiezh, pezh a zistruj anezho. Ha gant ar plasma 'vo fardet louzeier. Setu tro 200 kleñved 'vez tretet evel-se. Soñjit 'ta. Ha setu amañ 'vez miret ar gwad da c'hortoz bezañ kaset ha dasparzhet en ospital. Ar plasma vez lakaet ha skornet e-barzh ur sal da nemet pemp derez warn-ugent ha tu zo mirout anezhañ e-pad ur bloaz. Ar plaketennoù a c'heller mirout e-pad seizh devezh nemetken, pezh n'eo ket kalz. Ha neuze ar globulennoù ru a vez kavet amañ a c'heller mirout e-pad daou devezh ha daou-ugent da bevar derez. Setu echu ganin ma zroiad. Bremañ ouiit penaos tremen an traoù ha matrehe a-walc'h teuio ar c'hoant ganeoc'h diwezhatoc'h pa vefoc'h d'an oad ober kement-all. Anezhe, petra vo graet hirio gant hon dek biz? Ha ma vefe fardet un eonenn mat da zrebiñ. An eon zo graet gant ur berniad klogor a ya d'ober un danvez skañv-kenañ. Pa vezez o kibellat n'eo ket diaes ober eon. N'eus nemet kemmeskañ dour gant soavon. Ha gejañ kreñv a-walc'h ken ma teu klogor. Met evit kaout eon da zrebiñ ranker ober hep soavon. Penaos vo graet? Evit se 'to ezhomm ur gwenn-vi, dienn fresk tanv yen-kenañ hag ur vaserez dre-dan. Da gentañ vo baset an dienn, skuilh anezhañ en ur plad kleuz, ha bec'h dezhi. Gra gant ar vaserez dre-dan. Dre berzh ar foet e vo digaset kalz a aer e-touez an dienn. A-nebeudoù e tap an dienn un demz heliek, tev ha gwak. Bremañ e stag evel eon, chantilly an ivez, un eonenn diwar zienn. Graet vo bremañ gant ar gwenn-vi. Gwennaat a ra ha kregiñ a ra da eonenniñ. A-benn ur prantad e chom stag an eonenn ouzh ar plad. Ur gwenn-vi ennec'h emaout o paouez ober. Un aozadez a vez implijet kalz e keginerezh. Tap un tamm gant da vizied. Glebiañ 'ra. Tano ha Teo eo war an dro. Drol eo, n'eo ket? Un neuz unvan o deus an eon, met ma sellez outo gant ur mikroskop, ne welfes nemet klogor aer bihan-tout, sac'het e-barzh al livenn. Rak an dour hag an aer n'en em veskont ket, evel an dour hag an eoul. Ma trapez an ev kreñv-kenañ e kavo dit dont a-benn da veskañ anezho 'pad ur mare. Met ma sellez mat n'eus nemet takennoùigoù dour hag eoul, na vefont ket pell o tispartiañ en-dro. Pa vez graet eon e vez rediet an div elfenn-se, n'em garont ket, da chom asambles. An dienn hag ar vioù zo graet gant dour ha protein. Ar fouet a zigas aer e-barzh ha terriñ 'ray ar protein a yelo neuze d'ober chadennoù hir. Kelc'hiet ha sac'het e vo ar c'hlogor aer ganto. Dibosupl dezho tec'hout kuit. Livrizhenn a vez graet eus ar seurt meskadoù-se. War ar pemdez 'vezont implijet kalz. Da skouer, ar maionez, an dienn-heol hag al laezh zo graet o-zri gant takennoùigoù druz sac'het en dour. Un digarez dit da lipat da vizied. Ganit 'mañ an dorn bremañ. Petra servij? Petra eo an dra-se? Perak eo mod-se? Pelec'h eo? Petra dalv an dra-se? Un deiz, ur goulenn. Petra eo un imboud organ? Un oberatadenn eo ma vez cheñchet gant ar surjianed un organ klañv evit un organ yac'h anvet imboudenn. Bep bloaz e Frañs e vez saveteet ha gwellaet 6,000 a glañvourien gant un imboud, diwar an 20,000 anezho zo o c'hortoz kaout unan. Dizanv ha digoust eo reiñ un organ da n'eus forzh pe oad. Ha penaos 'ta 'vez graet un imboud? Ma tegouezh unan gloazet d'an ospital ha ma ne c'hell ket bezañ saveteet e ranker ober bun-bun. Dalc'het e vo talmoù e galon, e alan hag e demperadur war-bouez ardivinkoù evit meret e organoù. Tud an ospital a glask gouzout ha mat oa d'an den reiñ un organ. Goulenn a reont digant e familh da skouer. Ma'z eo mat e vez graet arnodennoù gant ar vedisined evit gouzout e pe stad emañ an organoù hag evit kavout ur resever mat. Anat eo, arabat da gelligoù an imboudenn bezañ re zisheñvel diouzh re ar resever, a-hend-all e vo distaolet gant e gorf. Neuze e vez tennet an organoù gant ur skipailh surjianed boaz ouzh ar seurt operatadennoù-se. Miret e vez an organoù gant skorn ha kaset diwar dizh d'ar resever. Bremañ e c'hell an imboud bezañ kaset da benn. Betek eizh surjian a c'hell bezañ o labourat e-pad 12 eurvezh. Hir eo, met talvezout a ra ar boan. Tu zo ivez da reiñ un organ en iveau da unan eus e familh, rak n'eo ket diaes dioueriñ diouzh al lounezh un tamm avu pe un tamm skevent. Ha neuze, Erel, teus ket bet re a boan gant an nadoz? O nann tamm ebet, met arabat chom da sellet pa drebell memestra. Ha vad a ra goût e yelo ma, ma gwad da sikour tud. Ya, met toare n'eus ket a-walc'h a dud o reiñ gwad just a-walc'h. Gwir eo, e Bro-C'hall diwar an dud a c'hell ober n'eus ket met 3% a ra. N'eus ket berrentez met a-wechoù c'hell bezañ justik an traoù memestra. Da geñver ar plaketennoù da skouer ha ne c'heller ket mirout pad re bell. Ha gwashoc'h c'hoazh an traoù er broioù paour. Ha petra 'm eus klevet c'hoazh emaint o klask da sevel ur gwad sintetek. Gwir eo, brav 'vefe. E mod-se 'vefe ket mont da bikañ an dud. Met pell omp c'hoazh eus an disoc'h ha kredañ 'vefe koustus. Ya, hag amañ hon eus chañs memestra koust ar gwad a zo sammet gant ar surentez sokial. E broioù zo e vez gwerzhet ar gwad ha ne vez ket roet diouzhtu. E Frañs n'eo ket mod-se emañ kont ar brokusted eo a gont ha gwell a se. Ma, setu echu gant an abadenn loen 'michañs 'teus desket ar bentraoù. Siwazh out un tammig re yaouank c'hoazh evit reiñ gwad, met tu zo dit broudañ an dud vras tro-dro dit d'en ober. Setu trugarez vras evit ho aked ha kendalc'hit da gaziomp ho koulennoù war na petra 'ta at France TV pig FR. Ken ar sizhun a zeu, 'vit dizoladennoù nevez!